awe ta ta un seshon ku nos ta tin pa informá tur e komersiantenan. Manera mi a bisa na kuminsamentu, no ta ta un dia pa diskutí riba e lei si e ta bon òf nò, pasobra esei no ta nos trabou. Awe nos ta ta kinan solamente pa splika e komersiantenan di e lei, pa nan sa zowel e bon i e malu den sentido kua komersiante no mester subi preis, so tin aftrek, kua komersiante no tin e aftrek, ku ta bai tin un verhoging, pero e ta pa eduká e komersiante klaro pa evitá ménos prijsverhoging pa e pueblo mes. Ke men nos kier a eduká e komersiantenan mas mihó posibel pa zòrg pa no tin un inflashon unda no mester. Ke men esei ta ta e idea djawe nochi i mi ta kere ke lo bai hopi bon. Nos ta ta tin tur hende presentá i den nos pareser lo bai hopi bon. Mi ta kere Komersiante Uní loke nos a hasi awe ta trese voorbeeldnan ègt den e praktijk, no muchu formule ku teoria manera den lo buta mas formule, nos a kohe ègt e container, container a daña, kuantu plaka, ke men nos a hasié mas pa un voorbeeld pa e komersiantenan komprendé i bo ta tin ekspertonan di den puree ka mustra kon e lo bai mustra ora bo hasié ariba bo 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 boy i bo ta tin ora e duana tambe splika e kambionan ku ta bai tin. Ke me mi ta kere ta tin tur ekspertonan akinan. Nos ta tin un fiskalista di Grant Thornton ku a duna e presentashon Lens Henriquez di Grant Thornton ku a splika e ora ei tur e voorbeeldnan pa nos. Ke mi ta kere e kombinashon di tur hende huntu a bai hopi bon. Tur hende a kompartí, ta tin hopi pregunta, tur hende nan a kontesta i mi ta kere at least el a bai den bon den bon sfera, den bon ambiente. Nos ròl ta pa eduká e komersiantenan sigur ku e lei, no? Nos nos no ta aki pa traha e lei i esei nos a bisa tambe. Mi no ta ke pa tin muchu diskushon pa nos bai diskutí kiko ta bon, esei ta un otro diskushon. I nos ta aki pa eduká e komersiantenan pa e ta mihó posibel, ménos inflashon pa e pueblo. Esei ta nos trabou. Mi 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 tin di bisa tur hende gradisí nos ku nan ta hopi kontentu ku komersiante no hasi esaki. Nan hasta puntra si nos por sigui hasi esaki. Mi ta kere pa e próksimo konan pasobra mi ta kere tòg. Akinanan e e ambiente ta diferente. Nan ta ku komersiante ku komersiante i nos a zòrg pa e bai na un manera nice tambe pa no ta tin diskushon dimas. Ke men ami tin un gevoel tur hende a papia ku mi nan ta super kontento kon el a bai. Sold out event? Sold out event kompletamente. Ta ta tin mas miembro pero i souiso ta pa miembro di Komersiante Uní so e ta ta ful ful yen. Komersiante Uní sigur ta hopi kritis. I ariba gobièrnu nos no nos tin koló polítiko i den komersiante ni nos ta trese preokupashon dilanti na na gobièrnu i i nos obviously e hende ta wak nos nos ta fèl ariba media pa trese e preokupashonnan aki pero tambe profeshonal pa deal ku e profeshonalnan i ora e desishon wòrdu tumá ku atrobe no ta un gremio ta tum'é ora gobièrnu tum'é ya no tin diskushon mas i ora nos trabou ta bira pa eduká e komersiantenan i esei ta nos ta hasiendo awoki. Proceso e den por ta base adaptacion ainda? Den e caso aki nos no sa, pero awe mes a bin un par di pregunta basta bon na final unda cu den pa bisa cu nan ta bay bek den nan seno pa pa handle e. Kimen esaki ta kona bon no, ora bo tin tanto hende hunto hopi preocupacion ta bin, anto bin par idea con nos tambe por bira creativo como comerciante, anto yori nan tambe a bisa hey un luz a sende cerca nan ke nan di nan ta core bay bek pa atende cu esaki. I wak si nan ta bai bin un kambio pronto. Ya, nos no sa kimen. E kon aki bèrdat ta hopi bon pa hasi. Mi ta ta hopi preokupá, mi tin di bisa e lunanan ka pasa hopi hopi preokupá pasobra hopi mayoria kombersante papia kuné no ta ta komprendé. Awe mi tin un gevoel ku nan ta komprendiendo mihó. Ainda bo ta wak tin par di pregunta ku no ta tur ta komprendé pero mi ta kere esunnan ka sali dje aki den awe sigur ta kla i nan ta komprendé den nan seno ke nan tin ku hasi kimen. Esunnan den kombersante mi ta kere sa bon kon e lei ta hinká den otro awe.